Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video que vamos a hacer slime. Es muy parecido, muy similar a otro que ya hemos hecho, pero no importa, nos va a quedar bien. Ok, primero vamos a echar pegamento en el recipiente. Muy bien. Y ahora vamos a revolver el pegamento. No sé por qué, pero hay gente que dice que hay que revolverlo. Pues no vamos a revolverlo. Es opcional el pegamento blanco o pegamento transparente. Pero en este caso yo voy a usar pegamento blanco. Hay que revolver un ratito nomás. Ok, ustedes van a... es opcional si lo quieren dejar blanco o si no le ponen tinta de marcador o colorante, el que tengan, ¿está? Pintura acrílica, témpera, hay muchas cosas que se le pueden poner. Ok, le ponemos las gotitas. Si lo tienen que hacer con un marcador, les lamento decir que van a tener que sacrificar sus manos. Ok, ay, que no sale. Ahí salió. Ahí está, ok. Y revolvemos. Y esta vez voy a hacer un violetita clarito. Miren mis manos. Pero vamos a hacer un violetita clarito porque no salió mucho del marcador, así que va a ser un lilita, algo así, ¿está? Ok. Ahora vamos a echarle gel, que es el gel para el cabello. Vamos a echarle 1 y 2 cucharaditas. Muy bien. Y vamos a revolver. Ahora vamos a echarle un poquitito, pero muy poquito, de jabón para ropa. Si ustedes tienen Nevex, es mejor. Digo, si tienen Ariel es mejor. En este caso yo voy a usar Nevex. Muy bien. Añadimos el jabón, que tiene que ser muy poquitito. ¿Ok? Y revolvemos. Lo revolvemos bien, así queda más estirable y todo lo demás. Vamos a echar un poquito más, pero tiene que ser gotitas nomás, ¿eh? Vieron que hay que echarle poquitito. Muy bien. Y ahora el bórax diluido en agua, esto, o se compra en paquetes grandes también, pero hay que diluirlo en agua, por ejemplo, en una tapita de perfume. Y aquí vamos a echar el agua y lo vamos a añadir a nuestra mezcla y vamos a revolver. Ya se les va a empezar a tomar una consistencia media pegajosa, sí, visto, no tan líquida, pero hay que echarle bastante bórax, pero siempre diluido en agua, porque si no marchó su slime, ¿ok? Ahí está. Y el agua. Y se lo echamos, muy bien, y revolvemos. Ya se les va a empezar a formar una consistencia bastante de slime, pero se les va a pegar al principio. Y por ejemplo acá vieron que ya casi ni se cae, pero vamos a echarle un poquitito más. Ahí está. Y revolvemos. Y ya va a llegar el momento, como este, que va a haber que sacarlo del recipiente. Muy bien. Y va a haber que jugar con él para que se deje de pegar en nuestras manos. ¿Vieron cómo quedó? Y quedó muy lindo. Se estira bastante. Y las cantidades que yo puse es opcional, porque si ustedes quieren hacer un slime más grande, lo pueden hacer más grande. No olviden de suscribirse, activar la campanita que aparece ahí, darle like y comenten si les salió el slime y si les gustó la receta. Bye.
Chao.